Уус-Алдан улууһугар бүтэһик устата барбыт улахан тутуулар олоххо киириэхтэрэ. Бу күннэргэ Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын бөлөҕө Бороҕон бөһүөлэгэр тутулла турар саҥа эбийиэктэри кэрийэн көрдө. Улууска барыта араас программанан тутуу барар. Уонна сотору кэминэн улэҕэ киириэхтэрэ. Республиканская программа киирен федеральный үбләһиненен 6 миллион суммалах 900 квадратный метр кеңнәк чепчеки конструкциянан модульный полиция жете тутулла турар. Тутуу материалы бүтүннүү келен булан быытынан үле бара турар. Богомта билен жукха бу программа турар. Ититин тактардытыр. Ону таханан бәте модульный тутутун. Тен график быытынан баран яр. Бирин планировка тагын Аллах жар эти инстития дибит. Салгы тутулла турар ымфысы жетигер сырыттылар. Бу жөөлөтө келер ай бүтүүтө түмүктен яктак. Артан сдача вот бигене он хеттис октябрька открытие болуктах. Он билген басакай складка бита. Мантан алты уже басакай смотрели үлелер халаналар. Одновременно iki складочный үлелер баралар. Одновременно бу кровлен уже крыша будет үлете халанами. Материал бутта бартын этинге келенер срок тур спейдих буда. Карбак жерлери көһөрүү программатынан 2-15 квартиралах, бир бюджетный әгәүләһәттергәр сүлбәт 4 квартиралах жерлер тутулла тураллар. Үлеләре булан быһытынан аксыннеге бүтүяктак. Уруккута кино театрын сөргүтен тупсаран ого сайдар кинин тутутун бу сайынгыттан сагалабыттыра. Улус дьаһалтатын баһалыга Алексей Васильевич ого теретете эстетический өттүнөн тупсагай көрө көстүлөк болутун быйылгы сылга ситиһерге сорук турарда. Салгы ан бастан выкуп программанан бехен местелек мичер ого саада үлете түмүктенен уонча хонугунан ититите кирен келер исаңатыгар үлетин сагалыктак. Билигин булана опсайнан центральный отоплениелор иддаган анна этитивит анна хаскаякта бехне системе бартолор ибита. Аны кухнябыт анна кашонда бит гараж бит олар системе толор яра халлаты. Мында батага спортивный зал тутутун сүрүн үлете бүтен бу күннэргэ ититите ытыллара буланнанар. Алтынне хетинни дергатон бияга бил успуллахта ахтырнар бях үрүләк күннәр күтөктәхтер. Яни тону тагынан черекте биддисата окуйомовка кыска бәдига школа тутулдута ник бидилен быйыл 12 абияга 2 көтөн улахан көтөннә хылдыта этибарта тәңгә кидәнатон. Рахамнасты хыл түмгәр тахтахтен үтән улахан әләл ханалак. Дарья Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус-Алдан.